IFM News Lokal. Agkit-kit daw iti tulong iti pamilya Buduan, iti barangay Korokor, iti ili ti Bakara. Dahito ket kalpasan iti panakauram iti sumubukay la pagtenganda, iti na minsan arabi. Namuan nga iti paylaeng tawen 1982 anay patakder iti pagtenganda, ken naaramin daytoy babaen iti light materials. Kuna ni Mr. Jovencio Buduan, makinkukwa iti naso a pagtengan, ket agit ida isuna iti napasamak iti insidente, ken awan iti naisalbar agamit da. Nagbalin nga emosyonal ni Mr. Buduan iti adimawat iti tulong. Patulong ako kumamot apon dahil pinakauram na di malaybi apo. Awang pulos kastusong di. Apo, asyan na kami. Kadagiti mga yat amang tin tulong kung kaya tawaya iti IFM Lawag FB page apag ipatuludan nyo kadagiti tulong nyo. Para iti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, tatak, Aremen.